Lvlvsøng svnò bìng gvlaq imrvm nò saiko rvlì rìng pà shvlvm hang jipun dvlvye. Ajø inø cem gí dvgvle video topic yv̀ng í mvhang í laq jine. Yv̀ng hí taq wì mvrvm lè gø mvhang a gø svnò bìng gái gø yv̀ng imrvm nò gái gø nø ngùi dø kuì tui gø hái zøng í rvwò. Jena tvrmì ngái ó gø dø yv̀ng mì shem ngái laq lvlø dvdø. Ai ajø bø tvrmì ó gø dø shem gø song nø jena lvsøng svnò bìng nø dvdø pap taq kuì ngái a gø gvgup mì nø dvng dø ngvnà mì sí zø̀ning shì laq ré. Inø hangshon mvla nvpko ba shì wì gvsa gvba ya, gvsa gvba yv̀ng. Jagø ariwan shok dø gvlè hí yv̀ng nò. Escort zøng lvgø itum Tangkhul nò, Tangkhul Naga nò bìng lì tán gvzvt wì gø gvløt kì lè dø jì nø we. Escort zøng lvla nvpko ba shì nø mì kap tvt mì dvlè. Ajø jagø yv̀ng nò, shvbai wì mvngà lì mvtei mì laq la itum wì ot bìng jì kuì taq lvgø atum ba nø shvbai lì jong mèi hvkvm mèi dvdø sá mì dø gvlè ot zøk í. Dvdø hí okdui lì kvng wa ot zøk la escort zøng lvgø shvbai lì zøng bvm dvlè lvgø jì dvdø sá gvsvp jì. Ashì wì bvng svp power jì. Jagø gvlè jì. Kø-ik nap lung we. Ashì nø sá dø gvlè yv̀ng, ishì lì mvtei kvmì yv̀ng. Jena inø ajon tvng we mvngà jì lì, jimi so gvtum tvng dø gái sá ré, gvzik ba shì nø nvpko ba shì we, ngvsik lvgø zvt dø gvlè yv̀ng, hí taq dø ishì we gvtá nø gái gvla, hí taq dø ngvsik kuì gvsvp mì mvlè mvla, ngvsik kuì gvsvp, ngvsik kuì gvtei mì lè a kø, ngvsik kuì mì lo, dø inø jì lì gvpo nø yv̀ng. Dvgø itum we kvring kvrvk, zvt ung zvt kvba, gvzvt kvgar gvchi vø dvdø ngveng mèi kvbai yv̀ng, dvgø avø ajon ngvra bìng nø mvpi la yv̀ng, duty sá dø gvlè bìng yv̀ng, hí gvdá yv̀ng wa sèr lvgø sá mì lo dø iwa jù we gvpo gvsvn, í kvlvt dø we gvpo mvning mvnø wo. Gø, svnò, Tangkhul nò gái gø nø yv̀ng, dvdø comment rá dø gvlè íe. Dvdø mvdvkvk gá íe. Yurjat gvdø nø rá gø akvt nø yv̀ng gø í Tangkhul nò, inø screenshot sá gø dvlè, dvdø atum wì dui já zøgvsì yv̀ng, gø yarì lì a mvjì tei ngái mvdø dvdø, ai, nkan dø, dø gvbvm nø wo. Gø lang nà plung ngái dø yv̀ng, ya, hang rá dø gvlè íe. Inø jì dvdø ngvsik kuì, tei a gø ngvsik kuì mì lo dø gvpo, í kvlvt dø wang gvpo mvning mvnø se. Tangkhul wì wang gvpo nø se. Lvgø mvsot mvmì tei mvnø. Iwa hau gvpo gø nø yv̀ng, in, rai hau gvpo gø nø yv̀ng. Avung rá bìng yv̀ng, rvm ngà gvbìng dì mvsot mì dø yv̀ng. Dø gvdá, lvn í nø mvjì gvt rvr lvla yv̀ng, dui mvng í nø lvla, dvdø mvsot mì jing dvlè ko. Gø, svnò gái gvbìng wa pà mvdvm nø wo. Jigø, inø, í taq dø, nvpko ba shì nø gvbik lvgø, itum lì, màishì gvbai sá dø gvlè, atum nø, attack sá dø gvlè, inø, hang a gø, mvsit gvsvng dvdø yv̀ng, hang krek nø dø, pè nai dø dø yv̀ng, í, zøksí laq gø nø comment rá dø gvlè bìng jì, nvrvm lì, Kuki ba, nvpko ba shì nø attack mvrá sá tuye, nvsvvø, azarvø ajon ngvrá bìng, ya, duty dvdø, ya pong dø mvpvm mvnø gvjì wang, inø kvmvdui hí, mvsì svng tu jìgà, jìgà pap mvdá tu rè yv̀ng, gø, rot mvrá dø gvlè yv̀ng, iwì gvyang lì, iwì yamgui lì, yv̀ng, shok dø gvlè, inø, vmì gø inø tei dø gvlè, kvmvshung mvshun íe. Hí, inø, iwì tei gvkuì mvhang a gø, gvjì gvtá vdvm nì hang rvk lvse. Yv̀ng, kvngùì jì ngùì dø gvhang nø wo. Yv̀ng, inø sá rek lvgø gvhang mvning mvdø, nvtum nø gvsà í nø itum nø, vmì gø inø gvtei, itum wì yamgui lì rá shok, itum wì gvyang lì rá shok dø itum nø tei dø gvlè, ye nø nvtum nø gvsà dø, sà dø gvlè, hí wang gvtei hang ngái dø. Yv̀ng, hang krek nø dø gái lvgø comment rá dø lè, yv̀ng, gái nø pè nai rè dø lè. Inø ajon tvng, dai inø ajon tvng, gvzik ba shì nø nvpko ba shì wì kvngsik taq dø ishì lv, teu gvmvng lv lvngsik kuì, tei gvshvp ba gvtá nø lè, akvngsik kuì mì lo dø gvhang jè yv̀ng. Jigø, iwa mì gø inø tei dvlè dø, avung rá bìng, ajon azarvung rá bìng nø yv̀ng, German ò sing lvgø, ngvya pung dø, gvzik ba shì lì mvrì hírírì gvsing vbìng lì ngvrvr dvlè dø, rvm lì mvzvng bai mvrè, patrolling vdvm mvzà lv pung paro, payv̀ng, tor pung akvk dá lì zvng rvdø sá dø ngvrvr dvlè dø, yv̀ng, tvrlai hang se jè agø oktui rai, rai gvshok dvdø kon gvzar lì shvnao bìng hí kula shì bai mèi dø. Gvjùwì mvlung kvring je vtùm vjìlv́m mvlè mvdè. Jìmv́ng mvnìng la imik nø tègwì gv́y dè. Akvmø wì hvngzà gvbá yv́ng zat cam mvkvlè vje, vje. Akvmø wì wang ning mvkvrik mvnø wò. Jvgá akvmø wì wang í nø dvcam mvpá zøt mvnø wò. Mvlè lvla rvm ngvlè le mvgvpá yv́ng yùrbik nø mvkwi bai mvnè dø. Ngvyá bong dø German housing la gvdu di sa dø gvlè imik nø tè dè. Yv́ng vtùm wì ngvchu, vtùm wì sacrifice sa gvmì. Jvk gvbà shung sa mì dø gvlè dè. Jeni iwa vwvng rabing, vchon vzvr vwvng rabing dè. Vdv́m gvjì dø yv́ng lvne nø mvjì gvdvr sa lvla vtùm wì sa gvmì je kvmor mang í nø la ningshi dø pongshok dø gvlè dè. Rvm ngà gvbing dì la yv́ng rvm ngà gv í gvdo í sa meng rabing dì la ngvray cha dø pongshok dø gvlè dè. Í nø vtùm dì mvsot mì dø gvlè hì yv́ng Tangkhul gvdung gvnø mì vwvwv nø yv́ng ningshi ere gvjì yv́ng kvmor í nø hang dø la vtùm nø ot sa gvmì bajì nø jong mèhak mèkar dø gvlè dè. Dvgø í nø hang dø gvlè hì yv́ng gvgvbik nø gvjì wì mong í nø nø tùm nø gvmen sara lvgø, ya, yv́ng Tangkhul naobing í dvhai, Tangkhul naobing we arúyé nø døng dø yv́ng mì kya gø tì svng a gø í tùm hì, kok sa fø rvgla, sa nao rvgla jin dai we. Í nø hang dø gvlè hì. Í nø hang dø gvlè hì, í kvlvt dø wì wang gvhang mvning mvnø wò. Yv́ng í mv Tangkhul ngvlè mvchet nao í nø døng dø mvshìmán bai mvnè gvjù í ning ring zvng lvgø mvdui dø gvlè nø wò. Mvi í nø mvngà mvngà lì mvdui rá gvhai lì. Mìgum wvsao gø dø kvyon kvlang wa zvng dø lè ré kisa dø mvzvng rvgla jì wa í lvm mvyá íe. Kø í nø mvdui dø gvlè í nø hang dø gvlè hì wa sor svngkui sem svngkui lvgø kø mvdui mvning mvnø wò. Í wì yv́ng gø í wì gvyang dì rák sok jì í mik nø tèí lvgø í nø mvhang a gø foreign country wa gø í mì bing nø rá lvgø rá hang mì rá lase. Lvgø í nø hang dø gvlè hì, sa kvrek nø dø nø tùm nø gvmen rá dø gvlè, dø dø mvkvning ning mvdui rá dø gvlè hì. Í wa nø tùm nø yv́ng kya gvzvksi dø gvmen sa rá la hang fure. Yv́ng kon gvzar hì nø mvkup rvng lvgø í nø døng dø í wa mvdui fure. Jigø í tùm wì ngvlè hì yv́ng gvsi yú gvsi bing lì mvchet nao wa kà í nø døng dø la mvmì bai mvnè. Mvmì bai lang mvre. Jù wang í nø í nø ngvsikuì gvtèí lè kø ngvsikuì cè í tùm la yv́ng order wa center we nø gung da yv́ng kø jida lvla shibай bing ji wa Manipur lì gvbvm sao gø dø hì lì í tùm we sakuì gvtèí yv́ng í tùm we ngvsikuì tèí a kø, vtùm nø la yv́ng í tùm lì yv́ng dø dø ot nø í ba gvsa ji la gvdiu gø pà mì rá wa. Jù wang í nø ngvsikuì gvtèí lè a kø dø jù topic ji gvhang nø wa. Yv́ng í wa vwvng rá vzvr wa vchon rá bing gø la rvm ngà gvbing dì yv́ng lvnè nø mvchì gvdvr lvla ning gvshì mì dø lè ko. Kø Tangkhul nao gvyá kø nø yv́ng í lì zøksi la gø nø gvmen sa gvrá bing or gø la Tangkhul we celebrities rvnø, Tangkhul we paula gø social influencer rvnø, nø tùm nø gvyá gvsi vwvng rá bing dì, rvm ngà gvbing dì, vjù we ot sot hì nø nø tùm nø ningshì ai ré yv́ng nø tùm nø sa gvmì hì gvjì, jìmv́ng dø kvmor í nø mì gvyá kø nø hang ai ré dø. Nø tùm la ning dì, nø tùm gvzà we ning dì bizar sa yv́ng dø. Yv́ng í wa yv́ng í we followers yv́ng shìmán hao rá gvjì we yv́ng ning zvng lvgø yv́ng jigvtá we ning zvng lvgø ai í nø hì mvdui a gø tùm nø mvng nø ngai mvdø í lì follow mvsa lùi mvré jì í wa jigvtá ning mvzvng mvnè. Yv́ng follow sa ngai sa lò mvsa ngai mvsa lò gø í nø gvtèí jì hang ré Tangkhul ngvlè lì í tùm we vwvng rá vchon rá bing lì yá gvzvksi dø yv́ng rvm ngà gø gvdo vmeng rá bing lì chot dø gvlè hì. Yv́ng hì gvtá dø pà mèí gvwáy sa sí gvlá yv́ng gvtá dø jingri hai gvwáy kuì rá sí gvlá gvjù we ning song í nø yv́ng í wa hang shon ré. Kø dø dø kunuk lì mvgvy bvm lvgø yv́ng í we followers an dao ré or dø dø pvning lvgø gvbvm Tangkhul nao gvchung gvlè go. Mai, mai shìnà yè yv́ng nø we followers zùng gvwáy jì nø kvmvtá yè mvning mvnè yv́ng. Jìmv́ng mvning dì Tangkhul nao bing wa mvtø gvwáy nø yà. Mì a kø nø dø dø topic a gø kushok lvgø a lì against a gø a we ning gvdeo jang jì. Í we followers yv́ng bing lì lvhang lvgø follow mvsa gvwáy, deo mèí gvwáy sa rá dø la. Gvhvng nø zøng dvkle ne. Mvgay lvng mvne yàng, kø í wa, rai hí nø, hon gvzar hí nø, mvkup røng lvkø í nø tøng dø, mvtui fure. Jegø í nø mvtui dvkle hí, í kvlvt dø wì wang mvning mvne wo. Í mvdang ku wì wang nø wo, í tungmui ngvlei hí. Yui si yeng gvsi bing nø mvchet nø wa kvlvt mvkui gvwai. Yàng mvkui bai mvre gvchi wì wang í nø, í nø hí mvtui dvkle í nø. Yàng, í nø kø mvtui le, yàng, mvngna ngai mvne or pen ai re gvchi bing je, mvngna ngai mvngna rvn nø yàng. Í wì wang wa tø mì pvnga tvra mvng nø la, í nø mvtui dvkle hí yàng, sitsvng dø kuisvng dø le gø chi nø svpe. Jigø, kon gvzar apam liang, ring dvkle yà mì nø wo, oktui dvkle yà mì nø wo, shok dvkle yà, tei dvkle yà nø wo. Jeni ishi wì kvvat kvngvzan, hí taq gø pamei re, hí taq gø pamei mvra wì, dø kvngvzan nø wo, yàng, ngvzan dvkle hí, í tum dang ku wì wang nø wo. Yàng, gvtá nø bingli, nvtum hí mvsá mvne, dø complain gvsá mvning mvne. Yàng, nvtum nø sá dvle yè, kø sá dvkle je, progress yè, kø taq mvi dø, sá mì sí gvzà, ningshi nà rø, gvji wì, song í nø kø mvtui nø. Yàng, nvtum ni mvsá mvne, dø mvpen lak mvne, mvpen lak mvko. Gvyàng, Tangkhul nao bing gai gvwa pà mvtaq lak la yàng, atum ram li kon mvzar tu, kon gvzar apam ni mvpam tu wa dø, í nø kø mvtui hí kø gvbing ni sá kvrek ni dø, gvchung gvzvng dø le, yàng. Ho, dø gvchvza we, saman sare ji we, yàng, kø í nø wa, akø wa, hangau ge, yàng, otsot kon gvzar hí nø, mvkup røng lvkø í nø tøng dø, Køla í wì mì kèé nø yàng atum wì mvgvpá mvgvmvshung sá dø lè lvkø í nø tøng dø í wa mvtui shon re gvji hí hang gvngai nø.